Цӕгат Ирыстоны цӕуы сфӕлдыстадон сменӕ курдиатджын сывӕллӕтты хсӕн «Ступени мастерства» ацӕудзӕн республикон аивӕдты лицейы бындурыл. Республикӕйы культурӕйы министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ӕрыгон музыканттӕ, нывгӕнджытӕ, хореографтӕ районтӕй ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц, сфӕлдыстады цы къабаз равзӕрстой, уым. Фӕсивӕд ма ӕмбӕлдзысты культурӕйы архайджытимӕ, араздзысты сын дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, экскурситӕ, фендзысты Дзӕуджыхъӕуы рагондӕр бынӕттӕ. Уыимӕ ма архайдзысты спортивон ерысты дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ сывӕллӕттӕ цӕрынц санаторий «Осетия-йы». Сфӕлдыстадон сменӕ фӕуыдзӕн 25 августы.